Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a, wwiɣ-awen-d un gratin très bon, bnin mliḥ, i unebdu-yaki, deg sikul lxeḍra. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem, parce que yelha. Bon, ad teḥwiǧem daki, c'est un gratin avec légumes frits. Lqelyan kullec. Ad teḥwiǧem daki kilu n batenǧal, ad tebḍum d irondelles akkaki. Umbeɛd ad ten-teqlim. Ad teḥwiǧem daki 800 grammes la courgette. Ad teḥwiǧem daki kilu werṭel n lbaṭaṭa, tgezmem daɣen d irondelles. Daki ad teḥwiǧem daɣen 500 grammes ifelfel. Ifelfel, ad t-ssewweɣ di lfuṛ. Ad wen-mleɣ une nouvelle méthode. Ad teḥwiǧem daɣen une sauce tomate. Aql-i ad wen-serseɣ le lien-ines ddaw la vidéo. Voilà, d ayaki. Aql-i rriɣ-as i la sauce tomate, la sauce rouge, ad teww. Tura ad zwireɣ deg ifelfel, ad t-rreɣ ɣer lfuṛ ad yeww. Mbeɛd ad uɣaleɣ ɣer lxeḍra nniḍen ad tt-qliɣ. Ad teddmem akka sniwa ay iruḥen ɣer le four, la cuisinière. Ad teddmem zzit, ad tdehnem yakk akkaki ifelfel-nwen. Ata. Akka. Ad yeww belxef. Ur yessexreb ara aṭas n zzit, kan d lqelyan. Donc, d adhan ad tdehnem akka. Ad yeww aṭas, ur neḥmil ara ccwa. Tzemrem ad tecwim daɣen, kif kif. Mais taki i wid i iḥemmlen lqelyan, ad tdehnem kan akka cwiṭ s zzit, ad d-iffeɣ amzun lqelyan i yeqli. Netta ur icerreb ara aṭas n zzit. Voilà, akka. Le four atan ceɛleɣ-as ad yeḥmu. Voilà, ad d-yeqli, ad d-yeww facilement, ad yeqcer. Tura wen-t-id-zzikneɣ ma yeww. Voilà, ur yettawi zzit n waṭas. Voilà. Tura ma yeww ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura yewwa ifelfel. Ma twalim akka kas-iniḍ lqelyan, bien sûr. Beṣṣeḥ d iqcer kan-nni-ines kan i ibezgen s zzit, zdaxel ulac akk zzit. Atan yetteqcer belxef uyanna. Atan. Waḍ ma t-neqli deg umeqli n zzit, aṭas ili icerreb zzit. Atan. Ma yili di lfuṛ, ad tdehnem kan akka cwiṭ s zzit. Atan, amek yetteqcer facilement. Tura ad t-id-sqecreɣ. Ad gezmeɣ des petits morceaux. Mačči des petits morceaux, akka des morceaux moyens. Umbeɛd ad uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura lxeḍra yakk attan tewjed. Gezmeɣ-d ifelfel akkaki. La courgette. Acu kan xedmeɣ-asen yakk le papier absorbant i wakken ad tenɣes cwiya n zzit. Ad d-ddmeɣ daki tura la sauce. La sauce-nni, la sauce rouge. Zwareɣ-d daki lbaṭaṭa. Ɣerqa. Chaque étage ad as-uqmeɣ cwiṭaḥ la sauce akkaki. I wakken kul étage ad yecreb cwiṭaḥ la sauce akka. Ad sselḥuɣ yakk akkaki. Ad rnuɣ ad d-ssuɣ daki batenǧal-aki. Kkseɣ-asen yakk zzit s lpapyi. Ad s-d-rnuɣ daɣen la sauce i waki. Ad tt-sselḥuɣ yakk akka. Ad d-rnuɣ tura la courgette. Attan la courgette, ssiɣ-tt-id yakk. Ad as-rnuɣ ula nettat cwiṭ akka. Tura mi kfiɣ yakk les étages-nni uqmeɣ-ten, rniɣ-d ifelfel, ifelfel sufella, ad as-rnuɣ, ad teḥwiǧem daki setta tmellalin, ad as-ternum cwiya n lmeɛdnus, cwiṭ n lmeɛdnus yakk d lkesber, leḥcic n ccerba umi neqqar, cwiṭ n lemleḥ i tmellalin, yakk cwiṭ ifelfel aberkan. Aql-i rwiɣ-tent mliḥ tmellalin-agi. Ad t-id-smireɣ yakk akka fell-as. Aql-i caɛleɣ lfur ad yeḥmu. Tura ad d-wwent tmellalin-agi. Ad tent-id-ssewweɣ. Ad d-uɣaleɣ mbeɛd ɣer-wen. Atan tura kkseɣ-t-id igratini, wwant tmellalin-nni. Ad wen-d-bḍuɣ daki aḥric. Atan mazal-it yeḥma. Atan uḥric i wen-d-ɛemreɣ. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, uqmet-iyi j'aime, abonnez s aniwel n Sisi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.